Y hola gente, tenemos aquí la moto XM200. Luego de los primeros 1000 kilómetros tiene 1079 ahorita. Pues hasta ahora fallas solo las que les mostré en el primer video. Y pues se ha comportado bien, las llantas un poco lisas en lluvia. Bueno, lisas, o sea, esas cosas no agarran ni madres. Bueno, de motor por ahora bien. Le puse esta maletita, le puse el asiento porque eso sí se calienta demasiado. Fallas, pues la del tanque ya se solucionó. Las vías ya no se les ha vuelto a meter agua, tampoco al faro de adelante. Vamos a escuchar el sonido del motor luego de los 1000 kilómetros. Vamos a encenderla. Este es el sonido que tiene el motor. El sonido del motor en los primeros 1000 kilómetros. Creo que se le escuchan un poco las válvulas. Voy a que regularlas. Y aquí el sonido del escape. Vamos a acelerarla. Y hasta ahora ninguna otra falla. Tenemos la moto, les voy a ir contando con el segundo mantenimiento que le encuentren, que le hacen, y eso.